Dengarkan ceramah agama yang insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Al Ustaz Muhammad Erwin Beddu, S.Pd.I., M.Pd.I. Kepada Al Ustaz dengan hormat disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, kita memulai pengajian kita dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin dan bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro idi sellengnge pada laona seddimi tubuh. Jadi kalau yang bagian tubuh yang satu sakit, maka yang lain ikut merasakan. Karena yang namanya musibah, de' narissengngi. Tidak ada jaminan maka bahwa kita akan hidup enak terus, de' narisseng baja sangadia. Oleh karena itu, napatu-patugengngi Puang Ta'ala ku Akorangnge makkada, "Watawasau bil haqqi watawasau bis sabr," supaya sipaseng-pasengki, terutama sipaseng-pasengki lao ri anu tongengnge, sipaseng-pasengki lao ri asabbarakengnge. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, suatu ketika Nabi pun mengalami yang namanya musibah. Engka to sewwettu Nabitta napole ladde riasengnge musibah, kesedihan. Dan pada saat itu Nabi pun bersedih. Nabi pun menangis. Jadi, ko engka musibah poleki, apakah kita bisa bersedih, apakah kita bisa menangis? Silakan menangis. Nabi pernah bersedih ketika suatu waktu Nabi kehilangan istri tercinta yang bernama Khadijah. Matei bainena Nabitta sallallahu alaihi wasallam ritella Khadijah. Dan kemudian di tahun yang sama mate toi amurena Nabitta ritellae Abu Thalib. Jadi sitaung iyaro dua to ripojinna Nabitta mate, Khadijah sibawa Abu Thalib. Dan tahun itu dinamakan Amul Huzni atau tahun kesedihan, tahun duka cita. Dan di tahun itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil oleh Allah, dihibur dengan sebuah peristiwa yang selalu kita peringatkan, utamanya di bulan ini, yaitu peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyaro ko Nabitta pura mato kasi masara ininnawa, bayangkan bainena mate. Nabitta maka napojina iyaro bainena Khadijah. Siaga mua egana bainena Nabitta, Khadijah de' nengka napoligami iyaro Khadijah. Nabitta tidak pernah beristri selama Khadijah masih hidup. Iya mani tu nabbaine Nabitta, mate mani Khadijah. Nah, padahal umuru'na Nabitta siba Khadijah mabela. Khadijah umur 40 tahun, Nabitta umur 25. Siaga taung sisalana iyaro? Berapa tahun selisihnya? 15. Iyamo mega idi, yekko 40 taung, lakkainna 40 taung, bainena 25. Itu baru-baru kejadiannya. Itu kan, kalau tidak salah di Wajo itu. Iro lakkainna 103 taung. 103 taung. Bainena siaga? 20 taung. Makkedaka, makancang tu i latu-latu i. Tennana appona, appona na huwene. Yo, 103 taung. Engkaga 103 taung koe? Hah? Ko 103 taung kira-kira sippuni gero? Marisi buku ni gero? Hah? 103 taung, tennena isinna sippo, isi bukunna na sippo. Mabbotana ni, waja tosi ta. Artinya apa? Ya, dalam agama tidak apa-apa, de' namarigaga. Aja tosi ta mangengkuru, Pak. Dalle'na tau. Yang saya mau sampaikan di sini bahwa iya Nabitta silaingeng idi. Iya Nabitta 40 taung bainena, alena 25. Selama tu Khadijah, de' nengka napammaruai Khadijah. Selama tu Khadijah, de' nengka nabbaine Nabitta. Iya mani nabbaine Nabitta, mate mani Khadijah. Nappa mabbaine pemeng. Itu pun wettunna mabbaine Nabitta, wettu monri matena Khadijah, iyaro napubene janda. 63 taung. Jadi mabbene janda 18 taung. Sisalana. Jadi Nabi itu sangat mencintai Khadijah dan sangat menyayangi pamannya yaitu Abu Thalib. Apa iyamiro tuli mewangngi Nabitta yekko imusui ko Quraisy e, Abu Thalib. Paman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa membela. Tapi napolei, aga senna, kesedihan yang mendalam karena di tahun yang sama sitaung mate kasi bainena to ripojinna, mate to amurena. Maka Nabi bersedih. Jadi, yekko nakennaki musibah, bersedih silahkan, menangis silahkan. Yang dilarang itu yekko maddana-danaki. Puang, manengka kasi iya natuju makkui kasi, Puang, manengka iya tapakko, Puang, de' ta adele, Puang. Ai, iya naccang agamae. Yekko maddana-danaki. Tapi selama itu bersedih silahkan, menangis silahkan. Nah, karena semua manusia yang diciptakan di muka bumi, semua akan diuji. Jancinna Puang Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Puang Ta'ala pancaji amatengengnge, atuongengnge untuk naujiko, untuk menguji kamu siapa yang paling baik amalnya, ahsanu amala, siapa yang terbaik amalnya. Jadi, iyaro Puang Ta'ala napancajiki, lo metto mujiki. Semua akan diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai dari Nabi Adam alaihissalam sampai manusia yang terakhir, semua akan mendapatkan ujian. Engka maneng tu matu paccoba runtuki. Mallelengami paccobae. Engka to iuji kasiasingeng, tapi kasiasi, tapi sehat. Engka to riuji sogi, tapi pallasa-lasang. Engka to iuji matanre pangka'na, tapi de'na makanja rumah tanggana. Jadi sining tau engka maneng ujinna, beda-bedami. Semua akan diuji. Nah, tapi ujiannya itu beda-beda. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basysyiris sabirin." Maega pangujinna Puang Ta'ala. Ada orang diuji meninggal bapaknya. Engka to riuji mate bainena, mate lakkainna, mate anakna. Engka to riuji bangkaro jama-jamanna, pura mega waramparanna, tappa seketika habis. Itu semua adalah ujian. Ada juga yang diuji dengan kenikmatan. Engka to riuji nasaba asenna-sennangeng. Jadi, iyatu asenna-sennangengnge ujian juga. Tellu tingka bolana. Nonroni mattoko yawa. Nonroni matinro yase. Tante tellu, nonroni sarang burung, sarang wale. Yekko passempajang makanja, iyana nakenna fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, makanja lino, makanja akhirat. Iyamo yekko de' nassempajang, de' nappuasa, iye panguji paccoba iye. Jadi semua akan diuji oleh Allah. Nabi pun tidak luput dari ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka seketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil untuk melaksanakan, untuk, apa, Isra Mi'raj. Melakukan sebuah perjalanan yang kita kenal dengan Isra Mi'raj, yang mayoritas ulama mengatakan bahwa bulan itu merupakan bulan Rajab. Ini bulannya, bulan Rajab. Yang mayoritas ulama mengatakan bahwa peristiwa Isra Mi'raj itu terjadi di bulan Rajab. Mallalengngi Nabitta, narampe kua Korangnge, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Mapaccingngi Puang Ta'ala. Maha suci Allah. Allah mempertaruhkan kesuciannya untuk menceritakan peristiwa besar ini. Mapaccingngi Puang Ta'ala, egana mua kejadian luar biasa ku Akorangnge, tapi tidak semua dimulai dengan kalimat tasbih. Subhanallah, subhanalladzi. Maha suci Allah. Asra, pallaleng engngi atanna. Jadi Nabitta de'na laleng, naekia dipallalengngi. Nabitta ipallalengngi. Artinya Nabi menggunakan alat-alat yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan burak kendaraannya. Siapa yang membuat burak itu? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allah menggunakan kata-kata masjid, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam, singkat cerita, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam wettunna mammiraje, engka naita malaika. Maita malaika 1000 limanna. Ada malaikat 1000 tangannya, 1000 limanna, tungke-tungke tasseddi lima, 1000 jari-jarinya. Jadi siaga ni ero maneng? 1000 kali 1000. Hah? Makkutana Nabitta, "Eh Jibril, malaika niga iyaro? Aga tugasna iyaro malaikae?" Wah, itu malaikae mega tu rupanna, Pak. Banyak. Makkeda Jibril, "Iyanaro malaika iya engkae bilangngi sininna uwae bosi nonnoe ku langie, pole langie nonno ku linoe." Semua air hujan yang turun ke bumi, iyatona malaikae bilang manengngi. Makkeda malaikae, "Eh, surona Puang Ta'ala, iyanaro tugasku iya bilangngi sininna uwae bosi engkae tetti. Sininna uwae bosi engkae tetti. Mappammula engkae ko Callaccu, engkae ko Siwa, engkae ko Buriko, engkae ko Bone, engkae ko Jakarta, ero banjir ero. Engkae ko Paduppa, engkae ko tengngana ale'e, engkae ko tengngana tasi'e, sininna uwae tetti'e, bahkan tempat yang tidak pernah dijangkau oleh manusia, yekko engka uwae bosi tetti, tugasku naseng iya ubilang maneng." Ibu-ibu, tullega bilang ero, yekko mappaterima panteki, mappaterima uwae bosiki ko pantengnge. Tullega bilang siaga egana tetti uwae bosi ko. Ada nulle. Tapi ero si panteng, iya malaikae seddi lino. Tapi kan jama-jamana meto tauwe. Itu mawata, ko jama-jamana meto tauwe, aja tabata. Kada buah, tanrena ro bangungangnge, nullena jama ro tukang batu. Aja mubata jama-jamana meto tauwe. Makkeda, "Wah, sikalu-kalu ero kabalna ero motoro'e, naullena jama ero pabbengkele'e." Aja mubata jama-jamana meto tauwe. Kada, "Wah, cantikna masigi, naullena ero mukiri iye masigi." Aja mubata jama-jamana meto tauwe. Makkotoro malaikae, naullena bilangi. Aja natabata jama-jamana meto, iye metommi ro najama. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Agi-agi suroangngi ko Puang Ta'ala, iyaro najama. Jadi makkeda ero malaikae, jadi iyaro tugasku iya, surona Puang Ta'ala, ubilang manengngi sininna uwae engkae tetti pole ri langie. Tapi engka de ulle bilangngi. Engka de naulle bilangngi. Aga naro kira-kira de naulle bilangngi malaikae, sedangkan uwae tetti nabilang. Makkeda surona Puang Ta'ala, "Eh malaika, aga de taulle bilangngi, na sedangkan tu uwae bosi tabilang?" Makkeda malaikae, "Iyero de ulle bilangngi narekko maddeppu-deppungengngi umma'mu Muhammad, rigo engkana massalawa lo riko, de ulle bilangngi pammasena Puang Ta'ala napaturung lao ri onrong addeppu-deppungenna." Subhanallah. Jadi, yekko maddeppu-deppungekki makkoe, na massalawakki lao ri Nabitta, makkeda iyaro malaika pabbila bosie, de ulle bilangngi pammasena Puang Ta'ala napaturung ri tau maddeppu-deppungengnge. Jadi, insya Allah, barakka'na ero salawatta. Kalau kita punya keterhubungan, selalu terhubung dengan Rasulullah, insya Allah, Allah akan muliakan kita. Wettunna elo Nabitta siruntu sibawa Puang Ta'ala, iyaro Jibril, de naulle lettu koro. Tidak bisa Jibril sampai ke Sidratul Muntaha, tidak bisa Jibril. Tidak bisa sampai ke mustawa. Aga nasa Jibril, "Eh Muhammad, de naulle ya nratti ko riase, ekko upuppa nauliwengngi ye, ancuruka." Narimakkuannaro enre'ni, surona Puang Ta'ala, "Naiklah engkau ya Rasulullah." Maka Nabi ingin naik, iye Nabitta elo mukka sandala'na. Nabi ingin buka sandalnya, makkeda Jibril, "Eh, surona Puang Taala, aja namukka sandala'mu, assandala'no menre." Bayangkan, Jibril de' naulle lettu yase, tapi sandala'na Nabitta bisa sampai ke atas. Bukan berarti makkeda sandala'na Nabitta lebih malebbi na iya Jibril, tidak. Akan tetapi, sandalnya Nabi itu dimuliakan karena punya keterikatan, punya hubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sandalnya saja Nabi yang ketika punya hubungan dengan Rasulullah, Allah muliakan, apalagi kita umatnya Nabi, apalagi di umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya, ye umat Nabitta tidak masuk surga umat yang lain sebelum umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk surga terlebih dahulu. Maka Nabi Isa berdoa, "Eh Puang, pancajika umatna Muhammad." Nabi Ibrahim berdoa, "Eh Puang, pancajika umatna Muhammad." Maka Nabi Isa alaihissalam akan turun di kemudian hari, tenniana mancaji nabi, naekia mancajini umatna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim tidak turun lagi. Tapi makkeda Puang Taala, "Engkau tidak turun, naekia asemmu esso wenni natu narampe umma'na Muhammad ri laleng sempajang, yaitu kama sallaita ala Ibrahim," dan seterusnya. Itulah yang dinamakan dengan salawat Ibrahim. Wettu siolona Nabitta sibawa Puang Taala, akkoniro monro mabberekkada, sipakkada-ada sibawa Puang Taala. Nabi berdialog dengan Allah. Makkeda Puang Taala, makkeda Nabitta, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." At-tahiyatu, segala keagungan. At-tahiyatul mubarakatu, sininna barakka'e. At-thayyibatu, sininna decengnge. As-salawatu, sininna pammase. Lillah, idi maneng mappunnai Puang. Maka Allah memberikan ucapan selamat. Nabere sellengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya Nabitta nengngerangngi atanna, nengngerangngi umma'na. Allah mendoakan kita semua hamba-hamba Allah yang saleh, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Mudah-mudahan kita semua menjadi hamba-hamba Allah yang saleh. Nasisabbina Nabitta sibawa Puang Taala, "Asyhadu an la ilaha illallah." Usabbi majeppu de' gaga puang sangadinna Puang Taala, "wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul." Iyanaro mancaji baca-baca ri laleng sempajang. Makanya, as-salatu mi'rajul mu'minin, naiya sempajangnge miraje'na to mateppe'e. Jadi, yekko massempajangki, sitongeng-tongenna mammirajekki, sioloki sibawa Puang Taala. "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Seolah-olah iriti Puang Taala, sioloki sibawa Puang Taala, mabbicaraki sibawa Puang Taala. Jadi, yekko massempajangki, mabbicaraki sibawa Puang Taala. At-tahiyatul mubarak. Bahkan, yekko massempajangki, ibaca Al-Fatihah, iyatu Al-Fatihah, engka tu pappebalinna tungke-tungke ayatna, engka pappebalinna Puang Taala. Setiap ayatnya Al-Fatihah, Allah langsung jawab. Nabaliki Puang Taala. Ipuada makkeda, "Alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah." Allah langsung jawab, makkeda Puang Taala, "Hambaku memujiku." Napuji-puji ke atakku. Ar-Rahmanir Rahim, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Makkeda Puang Taala, "Hambaku menyanjungku." Maliki yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan. Napakarajaka atakku. Setelah itu kita komitmen, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," hanya kepadamulah kami menyembah. Iko mi parisumpa, iko to mi rinroi melo tulung. Nappaki melo doang. Jadi, mappakkuro yekko engka melo tellau. Karena itu Al-Fatihah itu bahasa proposal. Proposal kita kepada Allah. Jadi, kalau ki mau proposal, puji-puji dulu Pak Bupati. "Oh, Pak Bupati, luar biasa programnya, kami mengapresiasi begini." Baru komitmen. Setelah komitmen, baru meminta. Mappakkoto melo doaki, alhamdulillah dulu. Jangan langsung ihdinas siratal mustaqim, jangan langsung minta. Puji-pujilah dulu kepada Allah. Makanya ko melo doaki, puraki massempajang, "Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan syakirin." Nappaki massalawa. Itu namanya adab-adab di dalam berdoa. Jadi Al-Fatihah itu mengajarkan kita adab-adab di dalam berdoa. Yekko purani memuji, mengagungkan Allah, komitmen, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," makkeda Puang Taala, "Ud'uni astajib lakum," ellono, ellono rekko. "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukkan kami jalan yang lurus. "Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Yaitu jalan orang yang Kau beri nikmat, bukan jalan orang yang Kau benci dan bukan jalan orang yang tersesat. Nappaki gora, mette, "Amin." Tarimai Puang. Magi to makkeda amin, apa puraki melo doa. Al-Fatihah itu adalah doa. Amin, tarimai Puang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Itu kan doa. Rabbighfirli, eh Puang, addampengekka. Warhamni, amaseika kasi Puang. Wajburni, cukupkan rezekiku. Agapi. Warfa'ni, angkat derajatku. Warzuqni, pakkedallekika. Wahdini, berikan hidayah. Wa'afini, sehatkan aku ya Allah. Wa'fu anni, addampengekka Puang. Kanjana ro paddoangenna seddi mupa itarima. Ima ritarima, Rabbighfirli, addampengekka. Luar biasa. Warzuqni, pakkedallekika. Seddi mupa itarima, luar biasa. Tapi idi melo doa. Allahu Akbar. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Bennengngi bettuangi iyaro. Eh, Puang, addampengekka kasi Puang, pakkedallekka, angkat derajatku, berikan ku kesehatan, ampun aku ya Allah. Kira-kira pikku carana lo tarima Puang Taala. Bennengnge engka to lo minre dui ko idi, engka anggotata lo minre dui. Eh, saudara, engka duita ko tadi, engka duita 100, ko tadi, engka si lokka kasi maballa capu ni, lo ki minre ka. Narekki kira-kira, tarekka kira-kira yakko makkuro. Engka anakta, anak dara, tappa engka burane lo madduta ko bolata. Eh, taddampengekka Puang, engka ro anakta, engka ga pura madduta, ko de pura madduta, lokka madduta, tatarima kaga? Yekko makkuro bateta, engka bate, engka orane makkuro madduta lo ri bolata, tatarima ga kira-kira, Bu? Kada aga je iye, de na manessani lo. Makkotoro pula sempajang, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Makanja kumi, Rabbighfirli warham. Apa siddi muna tarima mata luar biasa. Karena dua rupa tu massempajang. Engka tu massempajang maupe, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Engka to tu massempajang macilaka, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang salat maupe massempajang, orang khusyuk. Orang khusyuk. Yang manakah orang khusyuk? Pak biasa ko massempajang ki, Allahu Akbar. Wih, igana inawa-nawai. Inawaini, Allahu Akbar. Wih, tigo na utaro diku 10.000. Sami Allahu liman hamidah. Itu je nengko balance. Allahu Akbar. Na utari kantong punna. Assalamualaikum. Pura ka bali pulsa. De naulle khusyuk. Allahu Akbar. Magangngani ro kebakarangnge koro. Allahu Akbar. Peddeni garo. Sami Allahu liman hamid. Oh, siaga naro bola campu. De naulle khusyuk. Tapi yekko loki mita contohna to khusyuk. Coba kalau mau lihat contoh orang khusyuk. Itani tau yekko engka tau makkatenni HP, ma Facebook, ma WhatsApp, nakkatenni HP khusyuk itu. Namui gore-gore yewa ada de natte. Biasa ki gato mita ma HP yewa ada de natte. Biasa. Biasa ki mita. Kaga koe. Tega, tega, tega tau. Yekko biasa ki mita orang khusyuk ya tu. Nih. Kamu nih betul. Jemaah yang dimuliakan Allah. Maka ini sedikit saya lanjut sedikit. Makkeda Abu Sangkan, Abu Sangkan mengatakan, yekko massempajaki pappale laona malaki we gelas, air gelas. Iye we gelas e de nawedding engka tuppa. Ya. Air gelas de nawedding engka tuppa, itiwi lo saliweng. Kira-kira yekko lariki tiwi lo saliweng, tattuppa ga kira-kira? Tapi yekko palang-palaki, nah, de natuppa tu. Yekko palang-palaki tiwi i, namu engka to kiri kanatta. Nah, de ibati-bati mage, nasaba fokus ki koro. Nah, itu menurut Abu Sangkan. Maka orang yang khusyuk, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir yang saya mau sampaikan, bahwa di bulan Rajab ini persiapan kita memasuki bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu bulan fastabiqul khairat, berlomba-lomba kita di dalam kebaikan. Yang namanya perlombaan, yasengnge perlombaan, yekko meloki menang, mesti kita latihan. Jadi yekko meloki menang ko Ramalang, mesti latihan ki makkukue. Misalkan lo maggolo Wajo, Wajo mau main bola tanggal 24 uleng 5, lebih meni siuleng maggolo Wajo, niga wakili, Calaccu. Kira-kira apa yang kita lakukan sekarang? Tentu latihan. Yekko de nengka to latihan, langsung masuk lapangan, pikko carana lo menang. Maka kalau mau menang di bulan Ramadan, mulai sekarang Rajab, Sya'ban latihan, latihan baca Quran, latihan mengaji, latihan puasa sunnah, latihan tahajud. Insya Allah masuk bulan Ramadan, fastabiqul khairat, kita akan menjadi pemenang dalam perlombaan di bulan suci Ramadan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.